Hake noro salni saltam Bharat ni national news nai tongne rong norok jotono kaisa Indore Madhya Pradesh ni kaisa couple hisang nei kamao missing case tai bwsai bwthar jak bihi kamajak rok ni norok koktoma nukhna amo tini pura khula khula ngi pai bekha ayang ni borok rok no angkha amoni bagisi jolwo amsike blame khaikya chini yang Meghalaya chini yang je notice site phasingo local ni gunda rok bwtharo nei tai a jaga ni borok rok tai kwbangma a jaga o Meghalaya tai notice o berenya ni thangnai rok ta thangdi ni kwbangma chung comment ni bising tiki nugo tai kwbangma borok rok chung media ni bising tai a national media rok bo sawi tongo hamya no hake ulo o raja silani gthaiman mani yagulo tai bo ekdom hamya ke bongyang borok tai media rok blame khlai tongo notice tai Meghalaya no hake bongni kale panda 11 May ongo tai 20 May ono bro honeymoon hnei Meghalaya o berenya ni bagi phage amoni 4 din ni logyo no borok no kamaka nei missing ke chung koktmani bising tei nukjaka hake amoni yagulo o bwsai rajani gthaimanka Meghalaya o tai o bihik Sonam no kwbangma chung Meghalaya ni bising tei Meghalaya government ni bising tei chung rutukmani nukjaka hake chung o jaga o NDRF team rok no bo kwbangma je samung rok khlaimani chung nukjaka koktmani bising tei tai kwbangma media rok apro o jaga phaiye hamya samani hake Meghalaya ni police rok kwbangma research khamani yagulo saimangka je bongni logiwo tai khorok buri borok tongo hake amoni yagulo Meghalaya o borok rok no romjangmani yagulo sawimangka amorok no bwtharo tai o bihik Sonam bono borno rangroi bwtharo tai a jagani bising bini chela khoroksa tongo hake o Sonam bo tini Uttar Pradesh ni kaisa thayo cha dugano a jagao nukjaka hake amo koktoma police rok ni thaniwo horei bono tabuk Uttar Pradesh ni police rok Meghalaya o pathogo honai tamani bagi himale o jaga se case mani ba hake o jaga saimangka bono bini bwsanyo bwtharo hnei hake bwsik o jaga borok tini yang notice tai Meghalaya no hamya ke saka o jaga ni borok innocent borok rok no o jaga ni borok rok no bwtharo tai local gunda rok bwtharo hnei borok amti hai kwbangma kok salaikya tamani bagi himale o je raja ni gthaiman mani yago bini yag rok ya stem rangsak ni tai kwbangma je rangsak risak rok je dami jinis tongmani rang rok amo joto kmajak hake amoni bagi borok amti hai ni sondeho khlaio tai kok salaika kwbangma kok tomani bisingtei haipana amo belekhe chaya amti samani o media rok je bong TRP ni bagai hake o Sonam ni bini bufasong bini family ni borok rong ke tabukbo bini chaya se gosia Meghalaya no se chaya hni sai tong Meghalaya ni police Meghalaya ni CM no se chaya hni tebo ekdom blame riwei sawi tong ko tabukbo jeng kok tomani bisingtei nungmani norok mo nungna je kok tomani tong na rong ga hake amono tu ye kwbangma notice ni borok rok joli jak tamani bagi male borok no o jaga phailayo borok no bwtharlayo tai o jaga ni borok je local tongnai rok no borok no blame khai borok bwtharo hai irai rok ni sawi tonglayo hake amo tomoni sasene hnu norok ha o jaga o amo sanan thake jespano desh kaisa ni tongni borok amde haike no khaglayo am jotono nukjagi saimen to amo borok a je buma bhasong khakpano yang o media rok sudise amde haike sawi tong norok naimana video rok tabuk to bong mokolo sob kaham sob hamya nugui amo je koktomani bisingti simani yagulo borok to tabuk to hamya to salia haipano mian usgang rongni video tai je o je godnang tongmani video puilani simi a jagani video rong norok nai nei menu YouTube kabangma available tongo ekdom masuka hamya saka bor comment bisingti ko bongyang borok bo ekdom hamya sabotai je koktoma thumnai rok bo ekdom o jagani gunda rok local lok hai irai chaya ni ekdom borok sa amte hai khayo rok ni sawi tong borok haike tabukhe dadak sidak manjakha je bongni no chaya borok no o jaga phailayo borok no andike bino borok no tubui o Sonam masong je bini o jela asik bini hamjang masala phanong tung bini rangroi bini o bwsai raja no bwtharani bagi borok tubu mani amorok phanong tung haike borok no kwbangma amtike tui borok no bwtharlaye tai borok no o jaga ni borok rok no je kwbangma je tourist Meghalaya o beraina ni hanya rok borok no bwkha jom ekdom amram nangriya khlaiye harina naya khlai tongo hake amo sabni dos bongni borok ni no dos bongni ayangni hake bongni a jaga no bishirbag amte hai gunda sundarok bangphiro amte jatra potre rok hake borok no yang phaiye borok no amte hai khlaiye tabu o jaga ni yang notice no botnam khlaiye ne hake tabu kha direct bongni mukhang no thapra ri jaka haisi hake chini yang ni notice ni borok rok tai chung hai borok rok chini Tiprasa rok bo kebo borok amte hai hamya wansuknai hamya samung khainai kisi gărui
kubuno jedo bongni borok rongni mamang srungbai no amte hai engbai haisi hage chini borok rang amsa hamya se krei norok baima tong komeni bising tege shahar ke shahar mane chini borok bongni borok hai ka eng bihari panang tung kabang wanji bo songpa nang tung bongni borok rongni srungni mamang se amte hai engbai haisi hage tinin video amsung nora video na sajak khlai gredi tei share khlai di channel na subscribe khadi kaham tongba di jotono khulumbai ke hambai।